Bas, kongoi missing kakonyo, kongoi missing kostoikyo. Yomdoi biten soetab Yomet Radio tulokony 87.8. Kait sibo boroindo nekararan missing nemoche keng'alal babondit kosis. Aninyi tinye Oscar Rotich OCS nekeng'alalen ng'alek chechang. Sori la bondit nemokoborwech ng'alecha kochang. Mokoborwech ng'alekab kirisiet ak ng'alekab atkinye ile kekire ne akone nenyekise chekat kekire murenik chepyosok bondit kityo nemong'oi ng'alechato chang mokobar yoto ndene bas amache ni atoroch bondit kasis ngene bas koborgei as singet keeta isin kakunyo aninyo bondit aisa kosis tomite pan amite tororunoti kikyakas kyasuman mubeshoni akamwai kole ani bondit aisa kosis amite chemoge korok machoto kwesisiem kosoboisie bikyok chebo Tingei kong'asis akoi loketok chebo sang other nation countries mite biik kochekiteny boloto chang kinyi machokosbouto choto koityi murenicho chepyosocho mite araraita mite lokotwek ang'arekatani angai kobaibai amu boroindo nyeunyi tinye ngap ang'olole nyeunyi tarosi amwa ine bo koret kichoyoman bo kinyi kany chebete yoto kiyomeya biik bas menam tomet angeishe mukisanishek amache amwai kole matwach tuguk cheng'ering'etyo makeba ng'alekab shamba yoto nyime bakitariaye kui kamache kole akonu ng'alechu kobwa kokwenu netyo chu ng'alekab shamba kiwonge ng'alekab shamba Robu Trans Nzoia komosta Trans Nzoia Katalel story yako sit nyeboloto ekye yokimache lekwe rotwet kosobe kitebe ng'o onset yokimache rotwet ara kitebe ng'o werit akase nget boik chekibe keny kikoromech akatau kutebe baba kisubich masana keboriet lekweyam inyinyi tambo kiunye king'ete kumwochi kamat imwochi na kamat mi korom bondit bas nda kamat cham kulechi kamat ira twolyondet ngiuny bas nebo siet nyoto kotou koruch kemusanjam kokwer kapkombet kosalip ako amishe ndakabe kole oite keny komito orire nemurwangiyo kole kokwer kapkombet akenge bas neburo kokwer kapkombet kokong'er sine chepyoshet ekweunyi kokowir ng'alechu kole neunyi mito lekochukumoche rotwo ndemoik kikiboyote mibore kirube ng'alaret akenge kosorchi kole kaune kuteb kimuche kumwa chepyoshet kopirchi ng'alechome bas chamkie kapkombet akenge cheichollondit kekwer tiendo bas ketou kisarkei akepandekei chebo latosha bas cham kosis bondit kenaro yebitso ne le chepyoshet so ara kakobuton kwenik nda kakomutyon kerichekab kombet merimi chi nyimokilobot boishonoto boishoshek aeng nebo somok bas kakakeng'alal yeshet ak bondit kemwa kole ndekakokwa ng'alek kakomach bichu rotwet man
Nebo somok cham ko chobondet sai. Kuyabit olomite osortage ko olomite okortoi tiendo. As kunam kinekab kombanito. Bas cham kolenji ichin sutet anguma. Barnanun jejinanun sasa barji kawalji. Ngele kwet cham ko weri ndaga jepto ko kwal nam gab kombet. Cham ko lagi geje ma ko wonat. Ndai ki mama jitap kin. Yo. Ke waljin. As cham ko lenji nyin yage ku nei ko la bondet yage ku jepta we mu de jepta mo. Degildos. As cham ke wirki not ke ngalek ci ka ku wol nanun ke won nanun ko ikut. Ora ke kasi agi et ke. Ala gi cham ko la le kwet ki mu yengo ko mu chin me je boy we. As ke wol jin ngale ja de bur ba gele. Ko ka gi de tananu ni ka ko ge jem dig le bas. Ko ka ko pane na gi. As cham ge mo gele igatu tene bur jit. As angiri kacham bun bego. Ke mo ngal ju jodo. Mà cha là đem đi ở trong người cái cho xí xú. Ogun besiet, konur, nyonyon. Kyong kami nyonyon dos, kiki kyaga sangani. Kiki wono bange tabia. Kami ma yek, nyonyon dos, dami to kore, nuni ma jago yek. Wara kasponde ma yek migo. Ko soye ka waske ku tukubeti cham kurir ka moy kala ko goy kuto bas ashono da bo bangale kure kap ko be kinyi kimile tuku kige egro yo ga boret Gitara Joliet. Ya weri ngityo meber gitara Joliet. Ya weri to ba jepta gitara Joliet. Jada ba Joliet to go ngale gala kut ba gi ku sombolini. Ku yumi ngale kyo ma je sa wange ma joge tuge jota ba Joliet. Wale ki kitoi kama jibu je chui ba grogle igage won we kur menjo ko tap chemeri nyo mo ko buro lota kiki siraran Kuga kusap. Kisiraran. Kuga kusap. Kisiraran. Nda kisiraran ni. Okwam ngenda. Kokeot. Kaba kabin. Kimita kap komen ni getiena. Kyo ngenda arok no. Sita. Aragi mine me vergi misukun ki kyo mi shabare ange be se tukutyo ki prota ge mo ko jeptien as basien ni ma je kungit net ki ge ka nyonu ga ogi net kebit Maganam garigi, road 20, wale ming, watati, wale miro top sweat. John Juliet, Yanam Jotam Gomo get it to Langerachini, I gave it. Unam, he gave it a Yotama year. Unam, Detio,
kutambo kunam kebiti detyo kekurchi binda kaka kichichege la binda nyeng mong nyebre ketebe ngale kambiora kitar golin grok kenam ara oboy ndatwa oboy gorongoro oboy samanyeni oboy sawe ola le jemate we ya kaka nyeng mong kusawe ya kutoje ate kele warum jo bas angu ngit janan jam gela ka ngai tarin met ngai tarin wat sas ka ngai getarit be ber ka ngai met ka ngai getarit wa shar surok ti ka ki ne no ko gutu nyege ato na magari jute ju ko gutu ka ki no awa sumbet artit ge ishe ora bas kage gurchu gunyara kago ngany metit ke gurchu ganyok gurchu ganyok ge jirdani kungat werigi kuna majorungut jirna TV ki jirna TV pej me bret nga jo koroktor ungut jirna jol bas daga ko bet nanun ka mabagnun de ma ka bagnun tio ma ka tage ma yak sasa ba shono daga ngedi jam gi yak nanun sasa ko mudishe to ka ba gori daga mudishe ki ge ma jibi ki mi ma gishe ki magishe ki jute ko magishe kro kyo beta ko pai ko de ko je bieshe ko magishe ki ma wete wol ga basande o je gekto ki gete nyogla ga mo wande ta ko se ki je ko de je bieshe to ko mo je be do lo ni ba she ni ma ga ma jo jam gyogut as amaja joyo ala botune yutu baba ke ma jobo punu te kyo ke pa jobo jobo magishit maja jogrishit kie gigre le kwanyo koyat ma gurgra le kule hoy kui ma gurmana la korki amma gra le kwanye ka ko goji agi kitare da koyat kitugu ke gigre ku ke gi memu je ya ko gap chi memu je gigre grami ke gi o engwe da gi o ebenda gigre la kwani koyat timati nyolo kimome ya ko gapchi ange ko mon gwe ki po ne grami ku ime gategla aragi gigi o ene torono kimuje gigi o emba benye ki bo tanye kyam ko magen rasa mama ki torono lele stos le kwet oh kagir ko roswek mama kagir ko soromo mama jo kagir te tanye game kitugu kegi nyigise kegi grele kwanye koyat kumomis mam kitugu ja muka anda ko karuta kapchi kai ko nyite nyi makino mana kwam du ja agoy ku nyite nyi aga grupiu kume barome kiji gi ngete jerat se ko sembele ko buso so le ko roso ko ko bundule ko jibale ko mistode ki kyamo mi ku jo ke la bijan ki ode nye ki muje le kwet ku shin ko muje le kwet ku nyor maet ni mo sobe
amu kiramini kikiame penjo nye kikiyonyi kibotion kukun bomit kikiyoen bo penjo nyi bomonu kwam lakwani cham keile kwenye kalela kai yaka kesi sarameng dengoki yure mo la ngoki sarameng jota imaji ke kurkula sarameng dengoki kuye karke chito yaka kuye ile le kuno kutlego da chito kene yaka kege che ai nyasomo kikure kula ngoki kikirenye momeki akoi ku kisingilda yakachamgei kiyoto boshioshek chata mibere raut kikekire nye momeki akoi kuti kisingilda lakwana akecheng waru akeeny kiyo beny takakubele ak kisingilda kikochi kwamta ami kora sakocham kwomis simalelaka kikekertoi ko akoi kuti kubune boisiet nekeyotine akitarta komta simemuch kulel tugukab biik olomiten ngororom nda beekab biik chebo kongda yakomnon akeita nda kokotar koroto kutenyonye kongda kikochi kelelonik yakam kelelonik kiyoto neimuche kuyetyechi kumalelaka lakwananda leko sekesenyiralo kochwala kulekenitu kuyu kikesichi nda kikesir wolbo sarameki amebere kyam kelelonik nda cheplele chandet tukuchoto chekikochi biik leko mebere wenyoru lekwet nekalekenit mirabi ko chekalekenit ole kutuwe ole mokwele kuye kikyam tukuk chemebere kikesich bonda kibo kisir olami kipsaramishek cham kulelokis akakiman ngalechoto yeitos kikechome kemwochi chekile yemakton meno beshoto labo kebendo labo kochanget lo waloto lekicham kumiso bas cham kekwa uy kemite kele batam asista machacho murenik yamwoe murenik mebere achek boik chamwoe kariman chutakunertos chutakukeesyo takuyeleko bas amache amwochi bate kile kekesyo ke lakwatab kang'ung iburnye kechobosye yakainyo melekite yakamwa kile kayo tingete yes melekite wolo melekite kakarambo itinye kitindilindeng'ung komingine nyenyi sumachwee chombo merich leletosi yakachamgei kala arok somoki akoi yakakichamgei kobure arok somok nyemelekite wolo makwang'ung'i meungi akatugul kakakei teta mebire chekuk chekocho makirwang'ung'inyi uyu tinye ngabit takutinye ngabit ngabino kuwete arok somok kabuk somok choto katilit kakuchimakai yo kenyi kikiyonyi kile murenik kikibaetya akoboik kikibayoto kimebere kilelechos kenyoru ra kikipoton biko kariman yakabunda bet ine kile kamure kasis kitenyi kile meche beko kilolongyi nyikete prege beko chikechetechi cham kile kimamuchani beko chikechetechi meche kile kilalany
Bas. Ndera machate. Kile la shegin. Ndi machate beni ngoko ndita kile. Ndarati yoti sasa ndakairat pat mbaya so. Ambu arawan ani arawet ab tai akago kanyor lekwet so ang muje ku katage lekwet. Arato ang katage lekwet arato ko puran barok choto somok werindo atamba genge. Lakbana do chukunda go bure araw choto somo. Tuko boro yo. Dei tinya gavit. Me buru magi lakbar kuyu. Gedap grata ku se. Meri cholo. Yo onye jodo. La bot. Adam bale kwet. Ni gire yenye. Gasobi me yage ma jena me amenam. Iti. Maro jo sumuk mu jodo jo ay ndako sumuk. Kutinya lekwen gavit. Tinya gaman gavit. Ire ye lekwen. Kamat me berga bichimaga. Ya mo gunyo to ingete je. Tagu mi gutoye. Kui so to bi gaje changala muje sombo muje sene ndo gatte ge mbale ko tambui kita ge ngabi. Nenyo kungo go so to bi gaje changala mo gusum gujima gai. Acha. Ai gai nyo tamba ya kata ya me berga de gele gitti kai yo kare kai. Lakini mbagenge acha ingete sasa kile kwera artobi kama jemba kiati kiko jigiwo jigija ingete kile ko mita katet misurinda yugo won lekwet ko won wolba yes kuto mi bit ko korot bit bas tasta kakake maikle arok somogi nye modu tosi yo kachamge ama kwangu ye sieta tambono ame bare lwe je ko chaka kai ketyo kiteta melwe ngora julwe ka kesu lwala dole ko ine agana makasuet ko kwangu nyeta ra ete ke gadoyi kupongole ko ki ko keji le ko ki be berga wungi mo ngi ngal yambule ko maganya wiri cholo maganya wala mariche maro joto jo somo ka moegle ka ko wanyo goyo mele gde wala arok somok ye modu tosi ya ka jamge mo ko ngu nyete be sha tabono melu je ga jiba moita ya ga itan iko nyoku tukwa gen moita ro kai aro kai ya ga kwa moita susone di jamge ga unge go jodo chamulu sasa ponde kinyi go ge aga imba jai so go jai tu ogele le gisha jera gu ikyo le so gone ata jiba moita wiki no ga ata jiba moita ku ite nyota ngene ge mi ge sa ta ku kanya ngaro kyo ogele rar ku ko ku tuye le kutu mo asa mo wiki le magelu chejo mo ame ambenye botanye kame nyogi ko ser inyigo le bagori manide de murene murene tanye kame me ambenta mute ta nyoge ser mani ser abangume bas me ambenyo dagne je bia shen magi mo le te nyoga me kage te ngne nyomambyo nyigo ya nyoga ya te nyoga mabit ma nyoga nakpam Kini kakonya kuile tayo watanga de choba tiongo jona kusiji kanji tukio to mi berga gi wani tu to ku mweje inde kla tagata stai mage ngalal ngale ke mugi yetu ngomage ndio ka wokyo ye kuboya unyata shamba sasa mage ngalale ngale ka skim bishamba
ngap motinye kutit ne imuche konam ng'oliondono bo scheme. Kimi kit nekekure settlement scheme program nekikon msungu. Kikochi narietab Kenya nda serikalitab Kenya yoto kabakong'etyo ichek kami komi kataleli kokas kole kakibakakta kole ne bichu kami cham ko kunyi kamwa kole nya ara bichu kanya kikochi kinyi kunyi kakinde sim kichek konda simet kokone kit nekikekure settlement scheme program kokochi narietab Kenya serikalitab Laikipia British government komuch kokochi komwa kole kanya kikalda bichu kikochi sikokwayote kisich komuch nekakokon kiyoto kikimwae kole nebo scheme kikonu kenyitab 1964 akoi kenyitab 1970 inyi kenyisiek lo nye kimite kutesetai kiyoto kiroboiwo kenyisiek lo kitestai kikocha mbarenicha na mbaren kikikocha kuchutuchu pa katalel nebere kibo olibo mita ajek risa aja kibo katalel yemita ajek risa bole mana kakoterere mune chuka ngale iterere biko tabanda nyigi bogore kumage tabel moja na 948 yote kikyatwa chemwele yote iki kimameche mure cho biko Sure. weji ke ko sabiki ko sabiki wote kwenye kama ngurja iko jagi kama ngurja bagerwa na kusabadiwa biko cheki bete ache kule ipoje chutechu cheki basabiki che kugoje wiji wetu kwa sabiki elfu tisa abantu bakishero kitu ta kwenye kiwete kile biko la wite la tutama wanga tuka kile kyata kwenye kwa muj picha nariana kibo Laikipia the British government ikaba kugon ki robo yo ikagon kigon kakatut Gimwa kile kanyi agonu gumuget kunget gotonye kotam kumorongishak goto jingate koran tayolin nget kile gitone biga jogi ngete kile machoti yima ko toret biga kunget koyo kunam biga kemwae kile gikyaka sana nyigi market of 70 nyoto kemwae kile gigiko cha shilingi na bokol beauty batongare ni shilingi 10 gikyaya ayebete ga ni yote yiti chur kibajara ga chikwe shilingi na 270 kimi bamuge wani nyigi wekera ga okunyor barete ga 28 Iko cha shilingi 250. Yol bare ni we majani nyeto kumito urga tu panira kunya. Kiai kunya ta bija. Kige solot. Kunget pichu kiyom gine. Kigota nyigi se. Ko kaspika cha unye kitinye tuku kwa cho nyigi se. Kujota nyigi kurchi na bare ani chu. Gon besa. Gap kibage guro ta lagde tuti. Kage nyogote nyigis. Ko ilu kwa bechu. Kitinye tuku. Yangi gimimro ani giba. Kota nyigiba. Arab kinyata ko kasa gomba. Ui mure jota nyigi kiamut gomba. Asko ta nyigiba ka
Moi. Kas kichek komwa. Bas. Kotam baje simbur achek. Babe kipchi. Kotam basasan. Kikasenyo. Yamjecho. Cham ke sasa yoto mimba kondo ikaje kimite. Leje choto kanye minyaje. Minye ngong. Minye ngong ke Ko nyono. Ige kanyano kuikura. Ko nyono. Kinyi komuch koitine nyikibo chiki nyigise. Kotab Arap Kenyatta ako kotab Arap Moi. Choto chiki kyabun bareni cha. Kukaske bicho kukurke. Kasko ma choto kwabe. Kikurki na keche. Chiu choto che kimuch koikibo sasan da kotab chesimbir. Ikeba che kinyoto. Kutoteke beti manake kaske. Ikebere ke kanyanu. Ako machinyi keborwe keldo. Ukare ka keldab cherobe. Machinyi keborwe chariat. Kukas sasa koitenyi nikakiye kotab Mugaramet. Koikibo Mugaramet nikichone tab Kenyatta ko Moi. Cham kukasa kotil kit age ngatutiet. Nikimwa kole chi nyomenye wole kameny itinye kamukeiwek minyo taka tugul. Kikonu ngatutyono ndandarastina kukribe kwangma. Ya kaba kikochi mbaret wala kaba kikochi. Ebere itinye ngalal kole okwana akwe kole ebere. Kikiwara nyikikonu bure chut kikwane kote nywa kama kalden. Siba kukwa koi kabumba. Kukon galyore ni mwa kala chinyo ya kanyo mbaret wala naka tugul. Itinga kamukei minyo loto. Mungi keo loto. Kinyi kiyonye kinyor koi kinyigise na koi basasan kotab chesimbir. Kyabe kipti. Kikiye kis galegi kikekesa che galegi kingeta like kiye kimi skui kikekese kunyoru biik mbaret kekure ke kwoni chu. Kupambale be. Yoto agasani tumdaga jitume. Yoto mbuguriro. Ala kukura bate kumoja limekano kwa kana bilionen. Kwa kukurchi na bara kwa kwa ibere skimu ni ibere. Ala kukurchi limek kunyota kumoja bata kala kukurchi limek akupchei. Magleji bas kono mo bare ringo gono kukurchi na bate. Ache gonye ki gurgwe. Ngalo ji nyegero. Kyabe kipti. As kemita kunyota bare daga Katalel the Transwire. Kiki mujaje sabot kibon baret ab Katalel amgende ye unyota nyo ni mo de jinyi ki borwe chinna kala ge bedigla nget like mo jogla garup chige be chitu kwande kage kurute ta kage sak pijimin jori tegma cham nget ko yin otu tugu kaskute ni basasan ilegi tokai kigiyo wala giyeta kigibo ta jek saboto kigibo nin gibo gi moy sugu moris katagle maje wonyoru compensation diba 800,000 hectares yeah kala mage ko no kay bi kunya ko borte me ga ni jogi gege galale ayin ga bage nyoru scheme ga oje scheme cham ko gare ko nya ko ta borongi shak ko to nyigi gise ni beti nya ga le shak ki me bara bi jota gat ya ga ko mi spigle ko gartu cham ki foto je genere gishe ki bon ni megan ba ju like ay jut sungu ju kle ka go bot ko ta sabot ma jor bare ni jut mo jogla ka ge chiji bi ka tu ko gi tugul ki ken mo jogla ka ge kustaje mo ta ji basasan ko mo jogla ka jor bi ka tu gi barakas ku gi barakas lume
As yang gimita juta jiba sabota kyo ki bobote nyogi ita bodu kuti jebi kwa jegi nyigi saji misi ni kwa kas kudita college ni kas kele sa de ya ka mai college ku sabota tu na ku ni ka ku bete yoto Aba me bere to ka mi bere ki kat kala je ko to jiga nya je kyo ko ta ke si bur ku mo kala mo bere jo kala ka ki ko jibi ka tu ki mo pu jo ku go be sa de jo aku boy gila ki ke kwe besa aku ku jiri ta kwe bi ga ga jodi je pare ni jodi bol ba shaba to kwe man atu ngani ke ta bi ji ki bat bi ta ga bo be ta kwe weri bare ku ji agi ti jodi ki ko ji ta ga du mu ili man sili gila jodi jo bi pili amsi lakini aku ku jiri ta kwe ile go ige go du yo gi de ku release sige kwe bu bukenyit cái gì cặp cô nhờ còn mới giá cái là lấy vào trong gật cái lẽ bỏ bỏ phải cái lẽ à đó đi chứ cô suy cho yêu mấy gà cái này là barak kí cái lôi barak lấy cái trung bình mà biểu lấy trâu đi kí cái vịt cái rong cái gì kí vịt đẹp quá đấy kí vịt cái biểu cái trời cái gì kan ge ma je bejo da gi dur de ci biir gi bara mor skata gi mo ak la nya gi ko ci sabota bare tan ju mi na pasi aga se la bui de ta ga ko nyo kan kyo me ne ma gi tu nyato kan gi tu ki ata abi de ba da abi se gele ani nyo ta bo de ko si ki kya twat kile ay gu musogi musoga de ki po gi twat cái gì ở biết gần nhỏ cái gì go abu la de bo na be de gu ga 07 00 40 22 35